Mũsyaĩĩsya, nĩkwatya ũendee nesa. Kwa ĩvinda yĩngĩ, nĩũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti, vala twĩthĩawa tũinanĩsya mowau, tũkamanya mo maetawe nĩ kyaũ na tũtonya kwĩsũvĩa ata, ũiiti wĩthĩawa ũilyĩ ata. Ethĩwa wĩna ĩkũlyo, tũtũmĩe kwa 23915. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ũmũnthĩ twenda kũneenea ĩũlũ wa ũwau wa asthma. Twĩna ndakĩtalĩ, eka ĩndĩ atũtavye masyĩtwa make na vala ũthũkũmĩlaa. Karibu sana ndakĩtalĩ. Thank you very much. Nĩtawa Doctor Ngavi Mutua, nĩ consultant physician, nĩthũkũmaa Machakos, hospitali wa Leland Specialist Clinic, vano Susu Center. Nĩ mũvea, ndakĩtalĩ, na karibu sana. Kwa tũelesye twambĩĩe vaa, yo ũwau ũũ wĩtawa asthma nĩ mwaũ? Asthma nĩ ũwau wa kĩthũi. Ti infection, it is just a state. Ĩla wĩthĩaa kawaida kĩthũi kĩthĩaa na lungs, ila twĩtaa mavũi. Mavũi. Na mavũi vethĩaa na different components. Ve na mavũi na ila tũ vessels twĩsĩte ta bronchioles, syĩtwaa nzeve ĩla ũũveva. Tũla tũilye tũ pipe. Tũ pipe tũla tũetae nzeve kuma waveva in, out, in, out. So, ĩla vethĩaa na thĩna wa asthma nĩ ĩla wĩthĩaa tũ pipe tũno twĩ very responsive to the environment. Kethĩa nĩ dust, kethĩa nĩ weather, ũkĩthĩa kawaida ethĩa ĩ vessel ya nau, ethĩa vena any irritation, itonya kũ reduce kidogo, kũ prevent entry ya irritant isu nthĩnĩ wa mavũi. Lakini mũndũ wĩna asthma ĩthĩaa yu vessel ĩno, ĩ pipe ĩno, ĩ respond too much, ĩkwĩvinga too excess vandũ va ũndũ yaĩle kũ respond. Na ũkwĩthĩa yu saa isu mũndũ nũkwambĩa kũkwata symptoms isu sya kĩthũi kũvinga na kumya kelele na kũnoa mĩtũkĩ. Kĩvathũkany'o kya asthma na allergy. Wĩw'aa mũndũ nĩ allergy yake, si kĩvathũkany'o. Ta ala wĩthĩaa mũndũ asya kĩtoo nĩkĩnĩ affect ya mũno, syũki, si kĩvathũkany'o. Allergies na itaĩsamũ isu ta kĩtoo nĩ risk factors sya kũtuma wĩkwata an asthmatic attack. So mũndũ wĩna allergy to isamũ ta isu, no ethĩe, depend on the level of the allergy, etha nĩvikĩte nginya mavũi, ũketha yu mavũi me affected na isamũ isu, yu twasya wĩna asthma. Asante. Asthma yĩlĩ ata oyu Kenya, na wala ĩkwataa mũno? Mostly, yĩthĩa, it's very common, na nĩkwataa mũno mũno tũmĩona syananĩ, nũndũ their vessel, these pipes no siendee na kũ grow, na very responsive, lakini ona andũ aima nĩmethĩaa na asthma, but what happens, syana syaingĩ nĩsyĩsaa kũ outgrow. Ethĩa kana kethĩa na thĩna ũsu mũno e mũnini, no outgrow, lakini vangĩ ĩ persist akendea na ũkethĩa it will need to be on long term treatment. Serious condition, kana nĩ ũwau wĩ mũisyo, kana no ũwau mũndũ ũtonya ĩkala naw'o e comfortable, pengine esiana na risk factors? Any medical condition nĩ serious, we can, twamba kwasya ti serious, lakini nĩ kĩndũ ũtonya kũ live around, kũmanya ũndũ kwĩkala nayo, kũ prevent ila kũkwata ila attack, frequent attack, kũmanya what ĩtonya kũtuma ngũkwata, ngũthi kũtwawa sivitalĩ nũndũ wa thĩna ũsu, na kũmanya what to do. So nĩ a medical condition which can be very, very serious etha ti controlled, nũndũ saingĩ airways isu syavingana mũndũ nĩwĩthĩa akaemwa nĩ kũveva kabisa, no akwate complication ta akw'a, lakini it is very controllable na nĩ very manageable. Na yetawe nĩ kyaũ? Mostly nĩ, twasye nĩ genetic, kana ũndũ mũndũ asyaiwe, nũndũ rĩrĩa tũkwasya ti infection, na twasya ũkwatie ta pneumonia, it is not pneumonia. Nĩ kwĩthĩa yu your vessels, isu pipe isu syaku syĩ respond too much than they should. So nĩ kĩndũ twasye ũsyaĩtwe nakyo. Na wĩthĩa vena family history, ũkĩwa vena ona my cousin, ona my grandmother ethĩa na thĩna ũno, so it can run in the family. Na triggers, nĩ kyaũ kĩla yu kyothotheaa nĩ kana wĩthe na ĩ attack ya asthma? Yes, anything ĩkwete irritation to the lungs, etha nĩ perfume, etha nĩ smoke, etha nĩ fine dust, etha nĩ environment pollution, isu no situme yu your airway ĩ respond. Nũndũ what it is usually, actually it's like a response mechanism ya kujaribu ku prevent kisamũ ino sikalike mavũinĩ, na yu kwĩtha yu your airway ĩ respond too much than it should. Yu kwĩthĩa nĩyo ĩkwete thĩna. So any isamũ ta isu, etha wĩthĩa na allergy ta dust, etha nĩ wĩthĩa na thĩna vandũ vena kĩtoo kingĩ, vandũ vena environmental pollution, etha mwĩkala vandũ vena ma industries sikumya a lot of syũki. Syũki ingĩ, so those can trigger. Nayo mbevo, ĩla kwĩna mbevo. It is true. It is true. Cold, mbevo mbingĩ no ĩtume, na iwona the attacks ya asthma si they are very seasonal. Ũkona ve na ĩla period andũ mokwata ĩvinda ĩla membe sikuma mũũndanĩ, kana siũ flower. Nũndũ wa pollen isu. Nũndũ wa tũ pollen tu no twĩthĩaa twalika mavũinĩ tũkete that irritation. Na ũkona saa ingĩ ĩla kwĩna mbevo mbingĩ, nũndũ wa kwĩna mbevo, anytime the body responds by kũjaribu ku reduce kĩla kĩndũ kenda ndũka spend a lot of energy. Na yu mbevo no ĩtume ona your airways si respond mũno, ũkena mũndũ ũcio etinde kwata attack ta isu. No perfume, pesticides, kana syũki o ĩla ya ikonĩ. Syonthe no situme wĩkwata attack, na also kĩndũ kĩngĩ nĩ mold. Ĩla wona ve andũ wĩna nyũmba ĩkumya mold nũndũ wa either kwĩthĩa very old kana ĩkwataa kĩw'ũ na yĩ retain that moisture, yĩ develop some mold. Those can also cause nini, cause an asthmatic attack. Na symptoms kana ndalili sya ũwau syĩthaa siilye ata? Usually ĩthaa kũkoa, na kĩthũi kũvingana, na kĩkumya wasya ta ti, ti, ti. Ũkũtha mũndũ ũngĩ vaa nũkua wĩ veva, kĩthũi kĩkumya wasya. Ũkua andũ angĩ makasema kĩthũi kĩ kito mũno, kĩ kito, na yu kũkoa kũũ, na ni most of the time it's worse in the morning na at night. Na ũkũtha when the sun is there and when you are away from the irritant, it is better. Nĩkĩ wĩoo na kwakya? Nũndũ wa mbevo, cold itself ĩtumaa the airways sikũvingana. Na mũndũ atonya ũvathũkany'a ata asthma na pengine kũkoa kana ĩkua ya kawaida? Ĩkua ya kawaida should not limit your breathing. Ndyaĩle kwĩtha atĩ yu nũkwatya ĩkua na nũkua, ũkua kĩthũi kĩivingana kĩkumya wasya. Number two, asthma ĩthĩawa very, very clear history ya family history of the same, na ũkethĩa yu symptoms isu tũneenea, kũvingana, kumya wasya ũsu, ũkethĩa wĩ veva ũkumya sauti. Normal flu should not give you that. Na yu ũkethĩa saa ingĩ ve ndawa twakũnenge, ta twatũmĩle tũtũmĩa inhalers, twakũnenge nĩ kũvingwany'a na symptoms isu si resolve. Na ndalili sya a serious attack, ila wĩthĩaa yu ĩĩ mũisyo, nĩ ta syĩva mũndũ wa asthma ũtonya ĩtha nasyo? Ĩthĩa kĩthũi kĩketha kĩvinganĩte, ũwe very tight chest. Na ũketha saa isu na mũndũ ũsu kũneena nĩ becomes very difficult. Nũndũ nzeve ndĩũlika lungs-inĩ nesa, ũkethĩa ona wĩ mũnene ndamina a sentence. Ona ũndũ kwasya, we ngũlya ĩsyĩtwa yakwa wĩtawa ata? Ndiweta, ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa. It is difficult because you go, kĩthũi kĩvinganĩte pyũ, na ndũkwĩtha kũtonya kũveva nesa. So mostly kĩthũi kĩketha ũndũ maybe kyambĩe na kumya wasya, na kĩvika vandũ ketha kĩ silent, na mũndũ nũkomwa nĩ kũveva na kũemwa nĩ kũneena nũndũ e breathless. Na mũndũ no ethe na asthma no ĩtha ndesĩ? No, ndemba kwĩtha atesĩ, nũndũ asthma, it is a clinical diagnosis based on the symptoms. Ũketha ndwĩ na symptoms, then ndwĩ na asthma. Etha ndwĩ na kũvingana, ĩtũkũwa nũvingana, nũkũveva, ũkwemwa nĩ kũveva. So, ndwamba kwĩthĩa na asthma, no ũkethĩa ndwĩsĩ. Asante. Mũndũ amanyĩkaa ata ena asthma? We say nĩ a clinical, meaning, ve test ũtonya kũka kũ confirm, lakini yambĩĩa na presentation, ũndũ ũkũka ũpresentĩe, twone kweli mũndũ ũno alikĩte nũkũw'a ti, ti avevete, nũkwona ũndũ wemete nĩ kũveva, nũkwona ũndũ ngoo ĩkũnĩte, na yu wamũnenge ndawa isu sya kũvingwany'a kĩthũi, symptoms isu syĩ resolve kabisa. So that already confirms isu nĩ asthma, nũndũ it is like, unlike other condition, twasya nĩ reversible airway obstruction. Reversible meaning wamĩnenge ndawa nĩ kũ reverse back to normal, na symptoms syĩ resolve. So that already nĩ ĩmake a diagnosis. Na sengĩ ve test tũtonya kũtwawa sya kũ confirm yu wĩ kũ subject to a kĩndũ kĩtonya kũtuma airway yĩ blocked ta irritant isu, na wĩnengwe ndawa kenda mwone kana nĩ reversible na yĩsu ĩ confirm. Asante. Kana ke kanini, ve environment katonya kũsyaĩwa ĩkachangia kũkwatwa nĩ asthma? Very good question. I wish there na daktari wa syana ku answer this, but I'll try. So, saa ingĩ there are a lot of, twasye, ila myths kana nĩ studies, saa ingĩ postulate ya kana syana ila sitaitwe katika very clean environment, nĩsyĩthĩawa na risk ya kũkwata allergic isamũ ta isu sya asthma, nũndũ syaazoea, mwĩĩ wasyo wĩnazoea kĩko ũndũ mũndũ ethĩaa esĩ kũ respond na kũ control response. But those are speculations. Ila si, they are still speculations. Vai ũkunĩkĩli ũnamba kwĩkwa. Vai confirmation. Pasa vai confirmation, but that is what postulatiwa kana maybe syana ila syĩ katika very clean environment, saa ingĩ nĩ ũseo, Ti twasya syana syekewe kĩko, lakini ona general environment, vala vena everything, ũndũ twendee wĩthĩe mwĩĩ no develop response mechanisms. Ndũkethe ũkana kekala vandũ vatheu pyũ vate na any nini, na yũkũtha yu ĩla vakesa ũkwata any infection, mwĩĩ ndwĩsĩ ũrespond ata. No ekana yu na environment isu ntheu vyũ. Pengine ĩla yĩna pollution, ta ve andũ matũĩte vakuvĩ na industries syĩna syumya pollution mbingĩ, pengine kĩu nĩkĩtonya kũchangia. Nĩkĩchangia, nĩw'o ona nĩw'o twasya ona syana by themselves, they are, i pipes isu syo syĩnambo mature nesa. So initially me syana no ithe syĩ kwĩtha na that hyper responsiveness, na in such an environment nĩketha kekwata attacks isu, attacks ũkona ata mũkana kena asthma, and as the airway grows kana kuma environment-inĩ ĩsu ũkethĩa now the airway ĩ behave normally, na ũketha symptoms isu nĩ ka outgrow. Asante. Tũlike nthĩnĩ wa ũiiti. Asthma nĩvoaa? Nĩĩtawa na ũkethĩa controlled. Ĩkethĩa controlled, na andũ angĩ nĩmeme outgrowia. So there are different treatment, like the most important, asthma, one thing we need to kũmanya nĩ kwĩthĩa andũ amba develop asthma wĩ adults. Ketha ndwamĩkwata wĩ mũnini, ti kĩndũ ũtonya ũkwata later in life, like you're 50 years, na yu nĩndĩ wakwĩtha new diagnosis ati wa diagnose wana asthma. So there are some things ũtonya kũmimic asthma, na ũkwĩtha ti asthma. Kweka namba ũkũlya ndakĩtalĩ, vai ũwau ũtonya ũkwata mavũinĩ maku, ona wĩ mũima, kĩkaete asthma, kana kĩete ũwau ũngĩ? Kĩete ũwau ũngĩ. Kĩete asthma. Yu so wakwata thĩna wa mavũi kũvingana ku, na wĩ adult, the first thing twambĩa kũmantha nĩ ĩsamu ĩngĩ. Na vetha na lot of misdiagnosis, ũkĩwa atĩ nĩna diagnosiwe na asthma 1 year ago, na sisu mũndũ ũsu ne 60 years. It is not possible. So what else ĩtonya kũpresent na symptoms isu sya asthma na yũka at that age? So tũkwambĩa ũmantha, is it because of chronic exposure to, ila twonaa ta iveti nũndũ tũtũmĩaa ngũ mũno kũua mũsyĩ, wĩkwata chronic, pole pole chronic lung damage over time nũndũ wa exposure. You, later in life, no wĩthĩe mavũi maku may behave ta mũndũ wa asthma, lakini ti asthma. Ti asthma. This is like an acquired thing. Tũmĩtaa COPD. Kana singĩ wakita mũndũ ena ladies kana any ona man akũka na kũvingana kuu na wĩtinda wĩjaribu kũmũnenge ndawa, ĩla twasya wamũnenge ndawa nĩ respondia. It doesn't respond that much, na wĩsĩ ũkũtha maybe ana clot katika lungs. So any adult come in with symptoms ya asthma, we have to work up to know what is happening. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũwau wa asthma. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ĩtha wĩna ĩkũlyo, tũtũmĩe kwa 23915, na nĩtwĩthĩwa tũikunĩkĩla ĩkũlyo yaku. Mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti, tũendeea na kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũwau wa asthma. Na twĩna Ndakĩtalĩ Doctor Ngami. Inhaler, yo kĩĩ kĩthaa kĩ kyaũ na ĩthũkũmaa ata? Nĩ ndawa ĩnengawe, twasye nĩ ta ndawa ĩnengawe kenda ĩ reduce ũndũ your body kũ respond. Ti sawa? So ĩnengawe nũndũ twasya asthma nĩyo airway kana pipes isu over respond na sikwĩvinga. Nĩtũnengae kenda ĩ reduce that response, sitonye kũvingũka yĩngĩ nesa. Na yu ĩthũkũmaa locally, nĩwonaa na mũndũ akasya singĩ tũnengwe ndawa ya kũmelya, enengwe inhalers, kenda wĩthĩe nĩtwavingwa nyamavu na ĩkwe, na maithũkũma nesa. Ve mĩthemba yĩana ata ya inhaler? Vethĩawa na different categories kabisa. Ve ingĩ twĩtaa reliever, ve ingĩ twĩtaa maintenance, na ĩdependia na ndakĩtalĩ na ũndũ mũndũ ũilye, nũndũ saa ingĩ nĩwĩthĩa etha nĩ like asthma from long time na ĩ very uncontrolled, twĩkũnenge ndawa ya kũtũmĩa every time inhale ĩsu kenda wĩthĩe nĩwa maintain your airway in a stable state. Na saa ingĩ twĩkwĩa wona wakwata attack, tũmĩa ĩno kenda ũjaribu kũ relieve the symptoms at that point, but to maintain the symptoms itevo, tũmĩa ĩno ĩngĩ. Na pengine ve ũthoo kana effect itonya kũetwe nĩ kũtũmĩa inhaler kwa ĩvinda yĩasa? Kĩla ndawa yĩthĩawa na side effects yake, but inhaler nũndũ yĩ act locally. Locally meaning nĩ ndawa ĩla ũũveva kenda ĩthi mavũinĩ vala tũkwenda ĩthũkũme. Vethĩa different version of the same ndawa ingĩ ũtũmĩa, andũ metũmĩa orals, na nũndũ long term use, twenda ũtũmĩa ĩla ĩkũthũkũma vala ĩkwendeka to reduce side effect. Nũndũ any ndawa ĩthĩa na, ĩtonya kũthĩa na side effects yake used for long, but when you talk to your doctor, nũkũkũ advise what is good and the right dosage, and depending na duration ĩla ũtũmĩa, how to use it, kenda to prevent the side effects. Na nĩ kyaũ mũndũ aĩlĩte kwĩka ĩla weethĩwa na asthma attack? The first thing, etha wĩthĩa, nĩwĩthĩa wĩsĩ wĩthĩa na asthma, ũtembea na inhaler syaku. Etha wĩna inhaler ĩsu tũkwĩta reliever, ũkamba kwosa immediately na kũtũmĩa ĩsu kũvuva, na yu ũkwĩka ata, we seek further treatment after that. Na mũndũ wĩna asthma no ekale o thayũ wa kawaida, etha nĩ kana kũthi o sukulu, kũthi wĩanĩ, kana ve mawĩa ũtathũkũma? Ĩina limitation. It is not a disability. Vai va kĩtumi mũndũ wĩna asthma ũtethĩa na normal life like someone else, as long as e controlled on treatment na wĩsĩ samũ ila sitonya kũ trigger, so e aware of what is happening. Vai limitation, vai ũndũ ũteka kwasya atĩ nyie nĩthĩawa na asthma, ndithũkũma wĩa ũũ, nyie nĩthĩawa na asthma, lakini kũmanya risk factors, isamũ ila sitonya kũ trigger an attack, na kũmanya if an attack yekĩka, ndawa ila naĩle kũtũmĩa, nĩnĩtembea nasyo, na what to do, na who to call, na ũkũthĩa your work and your colleagues nĩmesĩ, kenda wĩthĩa you in case of an attack, nĩmesĩ vala to get you the inhaler, to get you the help that is needed, na kũla kũtwaa hospitali if you need to go to the hospital. Mũndũ wa asthma na kwĩka mazoezi, nũndũ ta tũisoma nĩnew'aa syana imwe ĩvinda ya games vaitw'ĩka ũsu ndesosemba, ndesothaũka nũndũ wa asthma. Mũndũ wa asthma no eke mazoezi o kawaida, no a play games o kawaida? No eke samũ isu kawaida, lakini kwĩthĩwa na andũ angĩ ĩthĩa excess exercise no ĩ trigger that response. So no nginya woneke nĩ ndakĩtalĩ kenda a assess your variant ya asthma nĩ ĩva na the extent of the exercise you can tolerate, ndũkethĩe at risk ya kũkwata complication nũndũ wa kũ over indulge in samũ ũtatonya, ũtaĩlĩte kwĩthĩwa kwĩka. Nĩ kyaũ kĩla asyai ala mena syana syĩna asthma maĩlĩte kwĩka, kana precautions nĩ syĩva ila maĩlĩte kwĩka nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kau kainesa ĩthĩwa na attack? Environment, number one, environment. So saa ingĩ nĩwĩsĩ dust ta carpet, ila twĩna carpet, very fine carpet, syĩ a lot of dust. So ina mũsyĩ wĩna syana syĩna asthma, it is good to maintain your house ĩna yĩ clean na in a situation that there is nowhere that dust ĩtonya kwĩvitha. Ketha nĩ carpet, they are washed regularly. Ketha nĩ toys ino kana toys sila syĩthĩawa na fur syĩtawa ta teddy bear, syĩthĩawa na wia. Isu you are trying to avoid those kana they are washed frequently, kenda wĩthĩe ndũ trigger an attack. Ketha nĩ nyũmba ndĩ na mold, nĩ kũthambwa nesa, yĩ dry na well exposed, well ventilated. Ndĩlĩsya ti mbingĩ saa syonthe ũkwĩthĩa nyũmba yĩna a lot of, nĩ kũ retain a lot of dust. So isamũ ta isu, they can help prevent and avoid kana kekwata frequent attacks. Nao masukulu matonya kwĩka ata kũĩkĩĩthya kana syana ila syĩna asthma nĩsyasũvĩka syĩ sukulu? Very good. So I think the most important nĩ public education, kũmanya asthma is there, what to do in case of an attack, na risk factors. So sukulu nĩmaĩle kwĩthĩwa na pia iso awareness, kũmanya ndĩlĩsya syĩkale syĩ mbingũe, ilasi syĩ well ventilated, syĩ dusty, na ketha vena a lot of physical activity, kana ke assess na kana nĩ ke allowed kwĩthĩa kwĩka exercise katonya kũ tolerate, na in case of an emergency, kana kana kena asthma nĩkakwata, nĩwĩsĩ how to respond. Vena maybe school nurse kana someone who can quickly attend to those and refer accordingly. Na mĩĩle, diet ya mũndũ wĩna asthma yaĩlĩte yĩilye ata? It shouldn't, ndĩle kwĩthĩa any tofauti kwĩ any other person, but because andũ ma asthma tũkwasya nĩ could have some allergic component to it. Kethĩa wĩthĩa na allergy mostly nĩ animal proteins, of course you avoid those ones. But in terms of just because you have asthma, ati avoid kĩno kana kĩno kĩno, vaina restriction ya any special diet. Asante. Kwĩtha ve mũndũ aina asthma mũsyĩnĩ kwenyu, no ũkwatwe nĩ asthma? Yes, ĩla tũkwasya vetha a strong family history. Kethĩa nyie nĩna asthma, it is more likely my children or my other children may get, ti kumaanisha lazima makakwata, but because of the family component, they are more likely to get and will not be surprised. Wakabe nũndũ wĩthĩaa na strong family history of the same disease in the lineage. Mĩĩkĩĩo, myth na misconception. Asthma nĩkwatanaw'a? Aiee, ĩkwatanasya nũndũ we wĩna asthma na ndi na asthma, ndwamba ũngwate. Ketha twĩ the same class, kana kena asthma kekwate kana kate na asthma. Ti sawa. Na pia ti kũoa, nĩ kĩndũ manageable na very controllable. Nĩ sengĩ asyai nĩmapanikĩa mũno aketha akona, kana aketha na ĩla belief ya kana kakwa kaĩle ũtũmĩa inhaler, ketũmĩa kĩndũ kĩno nĩ kyaũ, ĩno nĩ, it is something that is manageable na controllable, na someone can even outgrow it. Kwoou vaĩle kwĩthwa na panic. Asante. Ve andũ angĩ masũanĩaa kana mo maĩkĩĩaa inhaler nĩ addictive. Ta ndawa sya kũmila. Nĩw'o? No, it is not addictive. Inhaler ti addictive. Inhaler yĩkaa kũtetheesya your lungs kenda yu si respond nesa ũndũ syaĩlĩte. So if your type of asthma, you need to be, na ĩla tukwasya reliever na maintenance. And sometimes you just need to be on the maintenance treatment properly as advised by your doctor for a certain duration of time, kenda wĩthĩe ĩ airway nĩyethĩa stabilized nesa. Na ti kũmaanisha yu nũkwĩtha dependent on the inhaler. It is the disease, na inhaler yũka kũtetheesya kũ correct the problem, ĩndĩ ti yo ĩkwete thĩna. Kwoou vai andũ matonya ũkwata ũkethĩa ona aiw'e o sawa, wenda o kũmĩtũmĩa. Aiee, no, no, no. Ti, isu ti addictive, ti addictive. It's just that we advise, ketha wĩna asthma, you may have to be on the maintenance so that your airway is stabilized. Ndikethe saa syonthe i respond to isamũ isu external environment ndwamba control. No wĩthĩe wendete ngalĩ nĩ mũndũ na perfume na ndwĩsĩ. So it is good to maintain the maintenance treatment kenda wĩthĩe nĩwa stabilize your airway, ndũ react to everything on the road kana on the way. So it is a good thing to prevent events, lakini ti yo ũkwĩtha i addiction. Na pengine asthma no ĩthele ũndũ kana kaendee na kwĩana? Some children nĩ outgrow ya, tukwasya their airway immature, na kũka kwĩtha stable. So nĩw'o important ku maintain follow up na your daktari kenda at the point when you outgrow na ndũhitaji the inhalers, you can be advised accordingly. Asante. Na tũiminũkĩlĩĩlya, twaĩlĩte kwĩka ata nũndũ wa kwĩtha mũndũ no ethe na asthma, ndwĩsĩ, na pengine mwĩ o stage mweteelete ngalĩ, nĩ kyaũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kana ũkethĩa kĩla Mũkenya nũkũelewa ũwau wĩ vo, na vetha na kesi ya mũthemba ũsu nũtonya kwosa ĩtambya yĩla yaĩlĩte? Education. Kwĩthĩa at least kwĩthukĩĩsya kũthi sivitalĩ, ethĩwa wĩ sivitalĩ nũkwĩw'a vena talks syendee sya kũmanyĩthany'a ũvoo wa isamũ in our community, nĩwĩthĩa nũkũ attend. Na yu etha nĩwĩsĩ mũndũ wĩna asthma ndũkethĩe na wia, nĩ kũmũ encourage na kwĩthĩa nĩũkũendeea na treatment ũndũ yaĩlĩte. It's controllable, it's manageable, na vai kĩndũ kya kũtuma mũndũ ai panic. Asante. Mũndũ wĩna asthma, pengine ekala mũno ataũkwata ũiiti, nde na inhaler, nĩ complications syĩva itonya ũka? Yes. So etha ite control for a long time, the heart, the lungs na ngoo sithũkũmaa together. So etha wĩna thĩna wa lungs na wekala for a long time ũte control nesa, wĩtinda wĩkwata frequent attacks, is strain ya the heart. So that puts you at risk of getting heart complication because it is now being strained by thĩna wa lungs ũte control nesa. So asthma ite treated nesa for a long time, no ĩtume wĩkwata thĩna wa ngoo. Asante. Ndakĩtalĩ, tũiminũkĩlĩlya ũtũmani waku nĩ wĩva kwa ũla ũtũsyaĩĩsye ĩũlũ wa kũ manage asthma effectively? Nĩ kũatĩĩa mawaitha ma ndakĩtalĩ. Kethĩwa wĩna kĩthũi kĩtindaa kĩivingana, saa ingĩ nĩwĩthĩawa na nĩ kũkoa tu, kũkoa, kũkoa kũtothela, na ndũkũelewa nũiitwe, ti kũkoa kw'onthe kwĩthĩawa nĩ infection kana pneumonia. So mũndũ ndakathi all the time chemist kũthooa ndawa antibiotics nũndũ wa kũkoa kana kũvingana. Thi sivitalĩ wasesiwe, ũeleswe nesa kana nĩ kyaũ kyendeeye, is it asthma? Nũndũ no ĩthe confused na a lot of other things, diagnosis yĩkwe nesa, na ũkwĩkwa on the right treatment, kenda wĩthĩe nĩwethĩa stable na quality of life nĩ ya improve. Ndũkatinde saa syonthe sivitalĩ wendie na attacks nũndũ wa something small that can be controlled. Nĩ mũvea ndakĩtalĩ, na ĩndĩ tũlilikanie syĩtwa na ndeto syaku sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Asante sana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Ngami Mutua, nĩ physician, nĩthũkũmaa vano Leonard Specialist Clinic, ĩla ĩ Susu Center. Kethĩwa wĩna thĩna wa kĩthũi yoyote, ũka tũkũ assess nesa, tũmanye nĩ asthma kana nĩ what is going on, na tũkwĩke on the right treatment. Asante, ndakĩtalĩ, nũndũ wa ũka kũtũmanyĩsya ĩũlũ wa asthma, na ĩkwatya we naku mũsyaĩĩsya nĩwamanya ĩũlũ wa asthma, na yu no ũtetheesye mũndũ wĩna asthma, na kĩla kya vata twewa nĩ kwĩkala maũthyũlũlũkonĩ ala maĩlĩte mate na ila itonya kũothothea kũkwatwa nĩ attack ya asthma. Ethĩwa wĩna ĩkũlyo nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũiiti, tũtũmĩe kwĩsĩla 23915, ambĩa na ndeto ũiiti, na nĩtwĩthĩwa tũikunĩkĩla ũtũmani waku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo. Twĩthĩane nthĩnĩ wa kĩlungu kĩla kĩngĩ kyũkĩte kya ũiiti. Tiwa nesa.